Una vez en la primaria me encontré un caracol. Lo guardé en mi bolsillo y lo llamamos Mr. Cole. Me senté en mi silla y la profe dijo: Alba, sal a la pizarra, por favor. Según me levanto de mi silla, un niño dramáticamente gritó: Alba lo mató. Mató a Mr. Cole. Me toqué el bolsillo y... ¡No, mi caracol! Por favor, darle un paracetamol para que saque los cuernos como mi ex me los sacó.